Memang beta sering buat salah par ose. Cuma beta taru harapan cuma par ose sa. Jang pikir beta cuma manfaatkan ose sa, Beni. Seng pikir beta perasaan ka? Ana dalam beta pung kandungan ini beta bilang bukang ose pung ana. Se harus mengerti kondisi ini batul-batul, beta bilang par se. Kanapa beta bilang bagitu? Beta ini jua baru tau kalo itu beta pung darah daging. Tau kanapa alasan beta bertanggung jawab atas janin yang bukan beta pung darah daging? Karna beta tau beta pung diri ini mandul. Makanya beta ingin bertanggung jawab. Sampe hati ose biking beta bagitu, Beni. Beta bukan biking se. Keadaannya memang kaya macam bagini. Ose mo nikah ka seng? Mo nikah lalu Fitri deng ose pung ana itu mo taru di mana? Wuh! Seng mungkin beta mo kaweng deng orang pung laki. Beta ana deng dia tapi balong nikah. Se balong nikah, tapi itu se pung darah daging. Ih, di mana lah? Ih, jaringan. Halo? Halo, Iki? Halo? Ya, halo, halo? Ini jaringan ka atau apa ini lah? Halo? Iki, ose di, halo, halo, Iki? Iki, se di mana ini lah? Kamareng ose pigi 2 minggu seng bale. Ini 2 bulan lebe lai ose pigi seng bale-bale. Tuhan e, beta mo cari ose di mana lai? Jam barapa ini? Buka HP itu lai, sekarang terlambat sudah. Begitu e? Beta su tau samua. Tau apa? Ana yang nama Naila itu ternyata se pung ana deng Fitri. Se tau dari sapa? Seng perlu. Beta tau dari mana seng perlu, seng penting. Terus? Ose pung ana. Penting par ose ka? Kenapa ose seng terbuka deng beta, Beni? Terbuka apa? Kalo Naila itu ose pung ana deng Fitri. Ma terbuka par ose bagimana, sementara katong dua tinggal sa su beda atap? Seng bisa lah, setidaknya ose terbuka deng beta lah. Penting ka? Penting. Lah, terkecuali ose deng beta tu ada dalam rumah sini, ose masih jadi status nyonya dari Beni pung istri. Ose jadi orang laeng pung bini, ose datang kasi pertanyaan macam bagitu kan konyol. Sekarang ose datang biking masalah deng beta bagini, lalu tiba-tiba tetangga lewat, dong pulang bilang par ose laki, dosa lai kembali. Seng perlu, seng usah ose bahas beta pung rumah tangga di sini. Beta tanya. Tanya apa? Yang nama Naila itu ose pung ana deng Fitri to? Yo. Memang e. Ingat. Ose biking beta berapa kali? Hah? Biking siapa? Ose biking beta berapa kali? Pertanyaan paling konyol. Beta pernah hamil. Ose kas tinggal beta. Ose deng perempuan laeng. Berapa kali ose biking beta sakit hati, ha? Pernah hamil, bicara barang orang beta itu. Beta bilang deng se, se pernah buang kata deng beta to? Masalah karma. Soal karma. Itu bukang par beta, tapi itu par ose. Nyasa. Yoma, Yoma dari mana? Seng, beta dari sana ta. Turun dari jauh, beta liat se. Se biking apa sini? Ada dudu tunggu ojek nih. Oh. Lalu, se deng Beni su bagemana? Bae-bae sa. Tapi beta mo tanya se sadiki dong. Apa dang? Se deng Beni serius mo nikah? Seng. Beta cuma manfaatkan dia sa. Apa? Beta cuma manfaatkan Beni sa. Maksudnya ose manfaatkan dia bagemana? Beta biking begitu supaya Jasmine dia cemburu beta deng Beni. Berarti selama ini nih ose sampe beta pung rumah tangga deng Beni hancur ini tuh gara-gara sapa coba? Gara-gara ose. Nah, ternyata ose cuma manfaatkan dia sa? Satu lai, beta jua seng hamil. Beta seng hamil deng Beni. Astaga. Se ini, bukannya kamong mo nikah? Seng, beta seng ada niat serius par Beni. Lalu terus, yang Beni bilang par beta tu, lalu kamong mo nikah? Seng, beta cuma manfaatkan Beni sa. Selama ini beta cuma manfaatkan dia saja. Seng ada kata serius mo nikah deng Beni tu. Beta pung rumah tangga su hancur, Angel. Iyo, Ma. Beta minta maaf e, selama ini beta kasi rusak kamong pung rumah tangga deng Beni. Beta perbaiki kalian dua pung rumah tangga sudah. Nanti beta yang tanggung jawab deng Beni. Nanti beta bilang Beni bae-bae. Nanti beta yang tanggung jawab par kamong dua pung rumah tangga. Beni? Ose biking apa sini? Ya, biking apa di sini? Beta ada tunggu itu, Riko. Kenapa? Beta ada mo bicara sesuatu ini. Bicara apa? Ini paling penting, Beni. Bicara di sini sa to. Beta ada mo jujur par ose ni. Jujur? Ya, bicara di sini sa to. Orang paling banya tu e. Katong pi di muka jalang situ, lorong sebelah sana. Oke. Se mo bilang apa? Beta mo bilang sesuatu, Beni. Mo bilang apa? Tapi ose jang mara beta e. Ini seng mara. Katong mo nikah to? Sebenarnya beta seng mo nikah deng ose, Beni. Bagaimana? Beta seng mo nikah deng ose. Coba se bicara ulang. Beta minta maaf, Beni. Beta seng akan nikah deng ose. Maksudnya apa? Beta seng hamil. Jang bilang bahwa selama ini se parlente beta. Beta biking begini supaya James dia kembali deng beta. Jadi ose manfaatkan beta? Hah? Iyo, Beni. Selama ini beta cuma manfaatkan ose sa. Samua yang ose bikin ini cuma kas hancur beta rumah tangga, lalu ose pikir dengan kata maaf itu lalu samua nanti bae-bae saja. Beni, beta minta maaf, Beni. Beta akang usahakan ose deng Yoma kambali. Beta akang perbaiki kalian dua pung rumah tangga. Seng akang pernah dapa bisa. Masalahnya dia su hidup deng orang laeng, lalu beta ni bagimana? Beta akang bicara deng Yoma bae-bae, Beni. Beta minta maaf deng ose, Beni. Samua seng akang berjalan mulus sama deng se pung kata-kata. Kanapa ose tega biking hancur macam bagini? Kalo memang se batul-batul ingin tujuannya untuk dapa James, tapi bukan berarti se jadikan beta sebagai korban. Se paling tega paskali. Se sampe hati biking macam bagini par beta, serius. Beta minta maaf, Beni. Beta seng bisa bohong beta pung perasaan. Beta kecewa. Beta akang usahakan perbaiki kamong dua pung rumah tangga. Beta akang bicara deng Yoma bae-bae, Beni. Beta kecewa deng se. Paling sangat kecewa. Beni, beta minta maaf, Beni. Dahlia pi mana? Kaka, beta mo pi ambil Kaka Yoma ana di bawah. Kaka Yoma pung ana? Kaka pung ana sandiri, masa kaka seng tau tu? Sabar, maksudnya Yoma pung ana kandung? Iya. Kaka, mari beta bilang, sebenarnya Kaka Yoma suruh beta tutup mulut kalo kaka deng Kaka Yoma tu pung ana ada. Sebenarnya beta ni di alam mana? Serius ini, Yoma tu pung ana ada deng beta? Iya, kaka. Anaknya di mana? Beta mo pi ambel dia pung antua pung ana di bawah. Oke. Pokoknya sabantar se atur bagimana biking sampe beta baku dapa deng Yoma, bisa to? Iya kaka, beta ada masih pake nomor lama, nanti beta WA kaka saja. Oke, oke ade. Danke. Iya. Makasih. Ose ada baku chat deng sapa tu? Seng kaka, beta ada baku chat deng tamang par tugas. Batul ini? Iya. Ingatan e, awas ose kalo sembarang chat deng laki-laki. Kaka, beta kaluar sebentar par bali cemilan dolo e. Jang lama e? Iya. Bongso, jang lupa beta pung satu e. Iya. Duh, Kaka Beni angka jua ka. Halo Kaka Beni. Kaka Beni datang kamari jua barang Kaka Yoma deng Kaka Yoma pung ana ada di rumah. Datang sudah, barang beta ada alasan kaluar par pigi di bali snack di luar. Iyo, capat e. Mama, ini sapa? Ini orang. Orang yang biking ade sampe ade ada di dunia ini. Dan orang ini juga yang biking mama hancur. Yang biking mama saki. Ose datang sini par apa? Beta datang par mo lia beta pung ana. Apa? Ose mo lia ose pung ana? Iya. Ose waras? Beta waras. Penting? Penting. Menurutmu? Menurut beta seng. Tapi kenapa mulai dari katong dua nikah, bahkan sampe katong dua pisah, se seng pernah bilang par beta bahwa katong dua ada pung darah daging, ada pung ana. Mengapa ose tipu beta selama ini? Beta seng tipu ose. Dan beta juga seng pernah bermaksud jauhkan ose deng ose pung darah daging. Tapi beta pikir, apa ose masih pantas? Hah? Dengan apa yang ose biking par beta itu masih pantas? Beta tu, beta seng layak jadi seorang bapa, serius. Beta seng layak. Tapi mengapa beta pung kehidupan macam begini, seolah-olah tu Tuhan menjauhkan beta dari beta pung anana bagitu? Kenapa ose sambunyi dia dari beta begitu? Kenapa beta musti tau dari orang bahwa beta ni ada pung darah daging? Harusnya Tuhan kasi ose begitu to, ose harus sadar, Beni. Tapi beta lia ose tu seng ada sadar-sadarnya deng manusia. Apa yang ose biking selama ini par beta, itu seng pantas. Mari katong rujuk lai. Seng ada. Ose mo ajak beta rujuk setelah ose tau semuanya? Hah? Bukankah beta su pernah bilang par se bahwa beta pikir beta diri ni mandul? Makanya beta ingin bertanggung jawab par Angel, bahkan Fitri sekalipun yang mengaku pung ana deng beta. Ose mo bertanggung jawab dengan darah daging yang belum tentu dan belum jelas itu ose pung darah daging ka seng. Sedangkan di sini ada yang jelas-jelas ose pung darah daging dan seng pernah ose tanyakan. Ose tinggal keliling sana ke sini deng parampuang. Itu masih pantas? Hah? Begini. Terserah ose mo terima beta atau tidak, tapi satu hal yang perlu se tahu. Beta kalo setiap bangun pagi, beta tuh rindu kaya Ana tu panggil bapa, bangun. Bapa, bangun. Beta rindu tu kaya macam bermain deng ana, tapi se sambunyi-sambunyi dari beta kaya, maksudnya Tuhan, apa ini semua begitu? Apa se sambunyi semua begitu? Beta cape deng hidup macam ini, cape skali, cape, paling cape. Beta paling cape, serius. Se kira selama ini jua beta ada sanang urus beta pung ana sandiri? Hah? Rawat dia sandiri. Oke. Tanpa seorang bapa. Beta tau se menderita. Oke. Beta tau se menderita, beta tau se setengah mati. Yang beta seng bisa salahkan se, tapi yang beta sayangkan se seng pernah mau jujur pa beta alasan kuat kenapa ose sembunyi ana itu dari beta, itu satu. Terus yang kedua, ose tau ka seng? Laki-laki yang sempurna itu ketika dia punya anak. Dikatakan sebagai laki-laki sempurna itu ketika dia punya anak. Dan beta pikir beta tuh bukan laki-laki sempurna. Semua jawabannya itu ada di ose pung diri. Ada di ose pung diri. Beta seng pernah larang ose, Beni. Cuman kayaknya ose masih belum pantas panggil seorang bapa. Ya, beta akui itu. Ose belum pantas. Beta akui beta seng pantas untuk, atau dapa panggil bapa. Seng pantas. Bahkan beta seng pantas jua dapa panggil sebagai laki atau suami, seng pantas. Karena beta sadar beta pung diri. Tapi semua orang tuh berhak dapat kesempatan kedua tuh. Jang karena katong pung masalah dolo-dolo deng segala macam akang biking jeda par katong, mari katong rujuk dan katong bina katong rumah tangga yang pernah gagal ini. Itu sa yang beta ingin dari se. Beta liat-liat ose, kayaknya ose belum bisa berubah. Ose tau ka seng? Beta datang di sini bukan karena penasaran, tapi beta datang di sini karena perasaan. Perasaan seorang bapa rindu terhadap dia pung ana. Perasaan seorang bapa rindu polo dia pung ana. Polo, ciong, dukung. Itu yang beta rasa. Tapi seng pernah kasi beta kesempatan itu. Oke. Ose jua seng tau kan? Hah? Selama ini beta besarkan dia sandiri. Beta juga pengen ada sosok laki-laki yang temani beta besarkan dia, rawat dia. Oke. Beta tau ini bukan hari yang tepat. Oh ya, beta lupa. Dia nama Putri to? Dia nama Putri. Oke. Beta perbaiki beta pung diri dolo. Sampe beta rasa beta pung diri su yakin, beta akang bale ka sini kembali. Selamat malam. Yang penting beta su dapa lia dia. Kalau nanti suatu saat se terluka, seng usah bale par mau cari beta. Karna dolo se pernah jadi yang nomor satu, tapi sekarang se hanya mau